Ada. Timpal. Timpal. Mapan cai suba dadi sawitrang waktu. Kija ja gelah, kija ja waké. Tutug lah. Jani waké lakar ngalih tamba. Iringang men waké. Kija ja pajalan ngalih tambané ané patut, temu ajak waké. Paman, nggih, nggih. Mangda sing mantep sih. Lautang. Nggih. Kudu ditenenan suba dadi sawitrang waké. Nggih. Lautang. Nggih, terus, terus. Anggen petunjuk jalan. Anggen Google Map. Nggih, terus. Aku berbodoh. Ini baru pojok kafe ini. Nggih, Bu. Makanan. Pojok agama Hindu nih. Ah, wah. Kenapa, Bu? Jani menék awaké sing ngidang nih. Deketin. Sing awaké menék ke tengah. Ini nak menék jurang, dua jurang awaké aja tuh. Aduh. Oh, kawan, sabar-sabaran atuh. Wih, buat dadi. Lah, contoh lipi. Sing masih tegur lipi. Ini baru foto kan. Aduh. Om Swastiastu. Béh. Baru di muka dogén Om Swastiastu. Di belakang kondén nih, kondén semangat nggih. Om Swastiastu. Wih, mantap, anaké cerik milu Om Swastiastu. Tepuk tangan buat sareng-sareng. Aduh. Yén nyak semetoné tepuk tangan, pesta seni sukses dan berhasil. Yén nyak tepuk tangan, Bali akan jaya. Yén nyak tepuk tangan, mampu membuat keluarga yang baik. Ngiring tepuk tangan dumun sareng-sareng. Oke. Yén sing tepuk tangan, sing ngidang, sangkal ada PKB kan udah tepuk tangan. Sangkal udah tepuk tangan, ini gendingané, ati gendingané. Cakup-cakup palang, alung titilung pengancan, tumbuh gigi pecat majalan. Ibu bakil milu anggut-anggut. Kali anggut-anggut ngerti dan ngundang kanan bu bakil. Tuh, kita kan gini dong. Cakup-cakup palang, alung titilung pengancan, tumbuh gigi pecat majalan. Yang mara kita ingat tugas mara lekad, lekad yang di rumah sakit. Wih, baru blas kita, wih, jemaka kén bidani paling jegég. Ada men bu wakil jegégné. Mara orang jegég kedenang boleh sih. Mara blas kita jemaka kén bidani langsung keningangan yang cakup-cakup palang, alung titilung pengancan, tumbuh gigi pecat majalan. Lagu anak-anak penuh makna. Ané madan cakup tapi iki tepuk tangan. Sing ada tepuk tangan lepas, pasti kapluk, kapluk, kapluk. Ah, kiri jak kenawan, kapluk, kapluk. Luh muani, kapluk, kapluk. Kalau orang luh muani, kedék, ya kan? Janganlah berpikiran negatif. Siapa pun berpikiran negatif, selama itu manusia akan menderita. Maka dari itu, berpikirlah positif untuk mendukung kehidupan yang lebih bahagia. Itu marah orang mana kan? Ané madan ini, madan kiri, ini kenawan. Kanan ngaran bursa, bursa ngaran pemimpin, kiri ngaran perdana, perdana ngaran masyarakat. Pemimpin dengan masyarakat harus bersatu. Oh. Cakep, cakep. Balang apa? Balang kekuatan, kekuatan ring jagat Bali. Oh, bupatiné bersatu, camaté bersatu, provinsi bersatu, makejang, pecalang bersatu, makejang bersatu, adat bersatu. Luung titi, luung pangancan, dasar pre auge luung, aturané profesi luung, aluh banan jak, nanang jak pemimpin. Tumbuh gigi, gigi adalah simbol kekuatan. Sangkal anaké masanggih di Bali, kenapa giginé ponggor, adi sing matané ponggor? Di sajahan, adi giginé adi sing ponggor, adi sing matané, karena gigi adalah simbol kekuatan. Kalau sudah bersatu padu, kekuatan baru akan tumbuh. Pecat majalan, apa pun tujuan daripada jagat Bali, pasti tercapai kalau sudah bersatu padu untuk membangun Bali yang tercinta. Adi sing tepuk tangan, Bu. Itu raga, mulai di Buleleng juga main tuh, ngomong nongong gini. Ini brengsek apa gigi siang? Ini kenyang nih manis tadi. Tadi kenalan, Bu. Ada tumben beli tadi, ini silap-silap. Agak sih Kajeng Kliwon nih. Ini ada nih, Bu. Wih, ampura, jero mangku. Nggih, Wayan Mangku nggih. Nggih, suksma, Bu, nggih. Ampun rauh mriki nonton drama. Ah, kéngkén kesan Ibu ring bangunan balé drama ajak jani, Bu? Jadi biasa kéngkén. Kan, kéngkén karbang pingin, nggih. Ah. Kadang nak cang baca. Ibu Wayan, kéngkén kesan Ibu ring balé drama jani, Bu? Adi bé kéngkén. Oh, baik. Ah. Oh, kéngkén kesan drama ini sehat-sehat nih. Oh, baik. Iya, baik. Bu, saking napi niki? Hah? Sama-sama Buleleng niki. Buleleng napi, Bu? Oh, Seririt, berarti Karangasem kangin. Seririt? Oh, kauh bener, Karangasem kan jauh orang kangin. Aduh, Ibu. Nah, jani suksma puniki ring anapi wasnya pemerintah Provinsi Bali, coba yén sing ada ané madan PKB, drama bisa punah. Segalanya punah, kesenian punah. Niki kemawinan ulian iraga bersatu padu, ngidang mayadnya lewat berkesenian, Bali akan tetap yang namanya santi atau damai. Tepuk tangan dong bersama kami. Apa buat cara jadi nih, nek ampura tiang niki ngayah niki. Ring Kencana Sari, ini we, lugas pajang, asal masuk bolos, asal masuk bolos, sing EPR sing masuk, asal masuk EP sing masuk, ragatné ngalih gaé keluar. Dadi pengayah di Kencana Sari, kéwala akan ngayahin di kerajaan, yén ngayahin di kerajaan, liu kan pitutur kéné anak agung. Coba yén iraga ngayah lantas, apa ada petén sing maan tutur paling sing gerak man, aket di puri, Bu. Di puri maan tuturina oké né kéné, yén ngidang pang iraga maturan kéné, ngidang maturan kéné, pang ngidang melaksana kéné. Luar biasa, iraga di puri, sangkan anaké agung ngraosang. Eh, Yang, wak dadi pengayah ingetang. Pang melah idup di guminé, pat-pat ini pejak jalanin. Ané madan ngenah ring Itihasa Ramayana, guna mantra Sang Dasarata, weruh sira kang wéda, bakti ring déwa, tarma lupeng ring pitra puja, maasa ring swaga kabéh. Kéto raina. Oh. Sangkal. Tepuk tangan pakai gitu. Jadi tepuk tangan. Di sarung berarti. Sangkal idupné pat-pat koné, Ida Anak Agung ngandika. Ida apa guna mantra Sang Dasarata, Dasarata sangkal ngidang memimpin Ayodya, kapertama ulian bakal nawang ané madan Wéda. Wéda itu pengetahuan. Oh, pengetahuan sangkal cara bahasa dramané, yén iraga belajar, pang nepukin ané madan lima ah. Ah pertama belajar. Yén suba belajar, ah pertama, kedua ah, yén suba ngelah ijazah, apang ada anggon ngalih amah. Oh, menang mau iraga ngelah ijazah, ada anggon ngalih pangupa jiwa, pang ada anggon ngalih pangupa jiwa. Ah nomor telu, kéngkén. Ba iraga ngelah ijazah masuk, bang ada yang ngalih umah, ané nomor telu, mara ngaé umah. Sastrané ngraosang, yang paling sulit di dunia ini adalah tinggal di rumah orang lain. Yén cara tiang jani bakawin, lu ngoyong ajak mémé bapané. Begitu ditu sing tawang ponakané magerengan ajak ipaé begitu. Wara matur ajak magerengan, begitu cucuné magerengan ajak ponakané. Yang paling sulit di dunia tinggal di rumah orang lain. Makanya itu, yén iraga sing nglakon jumah, nomor telu ngaé umah. Ba nomor ngaé umah, nomor empat apa? Mara iraga ngalih somah. Ini saja tuh anak jago merasa ngalih kurenan, ba ngelah kurenan, nomor lima, mara lima ah, ah lima mara, mara ngaé sutah, ngaé pianak. Itu ulian nawang pengetahuan tadi tepuk tangan tuh. Oh. Lima ah tuh, ah melajah, dua ngalih amah, ngaé umah, ngalih somah, mara ngaé sutah. Dia ngalih enam ah. Liu ngelah panak, utah-utah. Tuh, bakti ring déwa, apa, urus ring kamu itu, ané nomor dua koné, yan, amen, ayo inget langati. Dek, engsap kan, ané madan, inget kén Ida Sang Hyang Widi. Coba, mara busan suud Galungan. Yén hitung-hitung, coba, Gus, coba mai, Gus. Oh, mai, mai, mai. Sing kéngkén, oh, ini drama sing rabies nih, mai. Mai, mai. Ih, dadah. Ih. Ih, tepuk tangan juga dikit. Kayaknya masih ini. Luar biasa, anak tata krama gini. Ih, ini ada nih. Ada cara patung baterai wayang. Ih, kayaknya ada cara tarikan ini. Ini ada nih, Gus. Woi. Tuanku Krishna, hamba memujamu dengan ikhlas. Ini ketemu, ih, gini-gini. Yang kedua gini-gini, awaknya yang gitu. Krishna, nama lengkapnya, Gus? Gusti Dalem Krisnaya Kusuma. Wih, cerpet, tapi ada yang ada lagi. Gusti Dalem Krisnaya Kusuma. Wih, jani nak ngaé adan, yén maluan ngaé adan kan sesuai dengan keadaan. Lahir, lekad, encol-encolan, Wayan Celos adan ini. Sajan tuh, lekad aja nu mai, I Kaler adan ini. Pas duwé magelo ulung, I Gelebug adan ini. Ada, masih ada ngaé adan, ulian apa namanya, Saptawara, lahir di Seniné, I Jok Siuma adan ini. Selasa I Anggara, Rebo I Buda. Ada, jadi nganggon bulan Masehi. Lahir Januari, Januarta adan ini. Lahir Februari, Febriantini adan ini. Lahir April, Apriliani. Lahir bulan Maret, Indomaret adan ini. Jadi né madan Gusti. Gusti Dalem Krisnaya Kusuma. Kelas kuda mangkin, Gus? Kelas 8. Wih, kelas 8? Kelas kuda ya nih? Kelas 8. Aduh, gue kelas 8. Busan gue kelas 8, jadi kan kelas 9. Kelas 8. Jadi beli matakon. Asal beneh maan pipis 100.000. Demen ya 100.000? Asal lu kekecer matané, matané. Ampun, yang haji. Ini mau bungut lélé jo asah. Sing nawang bekas tuh kenyang banget nggih, ampun iki. Beli jani matakon asal beneh maan pipis 100.000. Kuda ada uku? 12. Nah, ada turunan nih. Kuda ada uku sing celana pedut awang tuh. Bekas 8. Coba takonné jak tuh Pak Agus. Pak Agus ada mesti cakep tuh. Itu Pak Agus ini masih lagi sik-sik nih, sebelah nih. Asal mau berat kasusnya nih tuh. Kuda kéné? Main. Kuda? 30. Wih, tepuk tangan. Iya. Sukses, Pak Kades. Wih, 30. Payu maan pipis 100.000. Sret. Wih, matané berdua lah. Lalu dompetnya sampai ngambek. Nah, sing kéngkén, jangan Pak Agus sampun tagihin 100 lah. Nah, amun sing bangun Pak Kades tagihin. Tawang bahkan kan ngomongan 30 usuk uku itu. Kita lanjut. Nah, sing kéngkén. Terus jadi beli matakon. Demen ada PKB ini? Demen. Demen. Kenapa demen? Karena pengen suka nari. Suka nari? Sajané. Baris tunggal. Aduh, kéné ngigel, kéné, kéné. Anak kéné ngigel, adi kéngkén. Woi, ngetang, beli sampai ngaba dompet. Ayo, beli 100.000. Pak Agus tagih. Oh, dulu. Buat, buat, dulu. Oke, ayo. Nah, jadi ya, ulian sing lengkap Agus menjawab. Busan Pak Agus kampung ngorain 30, pipisé bagi dua. Dua 50, cang 50. Wih, galak, wih. Galaknya kenyem ya, wih. Nih, calon pemimpin, pemimpin nih. Busan demen ning wong satua, yén demen ning wong satua, pasti dua, yén sing dua bisa dadi pemimpin, nah sing tawang dadi ketua pecalang, nah. Kan pemimpin masih ada nih. Nih, nih. Ih, bilang apa? Nah, ngomong ya, makasih Pak Agus, makasih. Makasih Pak Agus. Ih, pikir salah gede. Nah, nah, enggak, enggak, enggak. Oke, salah makin malu jadi. Saya ini. Ingetang, suud main dramané belakang bagi dua tuh. Aduh, nah, nah, salam aja ke, wih. Set, ih. Ih, salam. Ah, dia bilang pang dadi pegawai TVRI masih. Orang-orang TVRI yang di Buleleng jog aluh gati. Tetep di malu aja kéweh tinggal di TVRI. Yé ngangon pemancar, ngangon kéné, ané joh-joh bakat angga, Surabaya bakat angga, Jakarta, ané di Bali sih bakat angga. Jadi dengan adanya seperti ini di Bali, Buleleng, TVRI luar biasa. Oh, itu ngantuk, apa nih? Cak tebusan orangnya, 30, aduh, ku. Coba uli Sinta ngantos Watugunung makejang bisa rainan. Sinta gue pakai Rossi. Landep, betul landep. Coba pi kayunin sareng sami. Sing Pagerwesi Galungan, sing Galungan Kuningan, sing Kuningan Saraswati, sing Saraswati Siwaratri. Begitu Anggarkasih Perambakan Buda Manis, Perambakan Anggarkasih Juluwangi, Buda Manis Juluwangi, begitu Anggarkasih Tambir, Buda Manis Tambir, begitu anak kawin, sing nak kawin nak ngotone, sing nak ngotone nak kawin, sing nak kawin nak ngaben, sing nak ngaben. Ini nak ngerasakin dah. Kita yang ada di Bali, tetapi orang Bali tidak pernah menyerah dengan yadnya. Justru dengan beryadnya orang Bali lebih damai dan sejahtera. Oh, kita pendidikan di Dana Piago, pang tetep iraga mayadnya. Cara gendingané, aku dekat, engkau dekat, aku jauh, engkau jauh. Napi suksmané, yén sai koné iraga nyakupang lima kén Ida Sang Hyang Widhi, Tuhan pun akan semakin dekat. Yén iraga sing kén nyakupang lima, biar pura merajan selat tembok, Tuhan pun akan semakin jauh. Ngiring srada bakti ring Ida Sang Hyang Widhi, kita tingkatkan bersama-sama. Tepuk tangan, sama-sama. Ané nomor empat, yén tanpa lupa ring pitra puja, sing dadi koné iraga engsap ané madan leluhur. Kadi mangkin, dumun leluhur iraga, Prof. Déwa Bagus Mantra sampun ngarénang kadi mangkin, sampun mangkin dilestarikan, ini luar biasa. Kita sudah melestarikan yang namanya seni. Ané terakhir, mau asih ring suba kabeh. Ayo, iraga ngelah konsep Tat Twam Asi, ngelah ané madan menyambut beraya, ngelah ané madan Wasudewa Kutumbakam, kita pengendikan Aki Agung ring Kencana Sari, pang iraga rumaket ngajak semeton Bali, ngiring ajegang nyama Bali, peturu Bali. Tepuk tangan demen sareng-sareng itu. Nah, kénten, ada masih walaupun iraga sing nawang lut, ngayah di puri, liu masih mana nih madan pengetahuan. Ini ada ngelah, ini ada penyeruan apa nih? Kéwala nak mars maru, cak orang kenal masih. Nah. Asik. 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 Ini amun bajang-bajang baru itu main TikTok ini ngajakin ya. Oh. Ya, itu maksudnya. Mau makelo dari penyeruan nih. Iya. Ah, ah. Ba 2 bulan, Bli. Wih, 2 bulan dadi sing tawang beli né. Ada, Bli. Men Bli ja tugasé. Icang nak tugas dalem, Bli tugas luar. Engkén temu cang, oh. Wih, ini bajang-bajangné cerewet né. Dadi nak lu yang halus dong. Tadi yang coba toko baterai baru nih. Ih, sat. Aduh. Eh, Gék. Udah. Wih, Mimi ya dadi panyeroan makuték. Eh, Bli. Kenapa ba icang maan tugas dalem? Engkén? Ih, apang kuték cangé sing belang. Bulu mata tiangé pang luung. Kok tiangé pang tila jegég tiang. Nu amah, Bu Nyai. Amah, amah ja. Nek kéné, Ro, bajang-bajang jani, to. Jani ngayah di puri, wih, mara tugas dalem ngajak Ida Agung Istri, alis pang mecet. Peninggalan mecet, bibih mecet, pipi mecet, kuku mecet, bok mecet. Yén mulih lantas nangked jumah kaukina kén méméné. Ya, kada mulih Nyai ja, mémé gelem bang walau mamaku cita. Ah, kéné mah, mamaku cita. Ah, sorry lah ya. Eh, beda, beda. Cang tuh denang amah, apa? Adi amah, Nyai. Mamah kucing. Mang amah kucing. Apa mang amah kucing? Wih, tetep jalan, Bli. Oh. Yang mang amah kucing. Ah. Tuh ni ngejot, nyampat, tetep yang ngajalanin. Oh. Yang nih, makuték. Ah. Yang nih, bulu mata. Gila kan nyalanin gitu. Jadi nak lo harus gitu, Bli. Oh, gitu? Oh. Wih, tepuk tangan dong, Bli. Wih, ngedenang bolnya ini, baru tepuk tangan ini. Oh. Eh, jangan malu. Nyai, ya, cerewet gati, Nyai. Nyai, Nyai, sejatiné bakal lu mana jak beli, Nyai. Oh, gitu, nah, terus. Apa nih? Malah pada nyolsol, Nyai. Nah, ini, ini. Kenapa, Bli? Eh, nyén adané? Adan cangé? Heeh. Nih, kita yang ada nakonang adan. Beli kang ngenang upacara cang. Judes nah ini ya. Sing dadi beli nakonang adan. Sing dadi malah. Nah, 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 uling dija, Nyai, uling dija? Uling dija? Heeh. Yén amun cang ngemang adan, ngemang apa adané? Adan umah cangé. Heeh. Saking umah yangé rusak, beli kang ngebenahin gitu. Mimi dong, Nyai. Dong ngangkat gati, Nyai, jani ngayah di puri. Apa mau benah pembina Nyai ini? Asal lu metakon. Nyai. Nah, kar gendingan amun nak ini nak luh harus luluhkan dengan nyanyian. Jangan marah, aku hanyalah ingin berkenalan. Sungguh dirimu tidak tahu malu. Kalau ingin kenalan, datang saja ke rumah. Oh, alangkah senangnya. Galakkah mémému? Galak. Oh, uling méméné tekan galakné nih. Galakkah dadongmu? Galak gati, beli galak gati, kenapa deh? Mimi, uli dadong galak, tuun ke méméné, tuun ke nyai galakné. Penerus tuh, beli. Ih, tegehkah tembokmu? Tegeh. Ih, konen ngos buat kau ki besaut dina. Makancing kah? Makancing, makancing. Kalau begitu, aku pulang dahulu, lain kali. Oh, tuh rumusnya pang geluta kena lu. Yo kalahin ya. Agar papan pejiji no. Hah? Sing dingeh beli nih. Sing, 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 hanya penonton yang dengar. Nah, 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 kenalan deh, kenalan deh, kenalan deh. Kenalan deh. Oh. Eh, kenalan dong, ngobrol, Nyai. Ya, coba deh, coba deh. Kenalan. Oh, ini lagi kenalan, sing ada. Nyén adané, Gék? Adan tiangé, Bli. Heeh. Luh J. Hah? Luh J. Apa madan J? Jangkep. Bungut lemes, puting jantuk nyai né. Mau jantuk nonjok ada dua bungut nyai itu deh. Eh, nah kadang ketawa ngadané iluh jantuk. Nyai aget gati nyai dini jani ngayah di puri. Be, ngayah di puri pasti yén pelih. Beli kelawan nyai dini pelih. Lemekina kéné anak agung. Artiné liu iraga maan tutur. Yén iraga liu maan tutur, nawang pengetahuan, ada anggon maparilaksana beneh. Mani puat. Oh. Cara janiné ané kaseduh PKB né jani kan Atma Kerti. Bener tuh, Atma Kerti. Nah, Atma Kerti artiné pemuliaan daripada né, ané madan Atma né purusa, purusa né Atma. Né Atma né yén iraga bo jiwané luung, Atmané luung, sinah parilaksana iraga luung. Tuh dasar ulian tutur. Aget iraga jak dua dini ngayah. Mani buang, nak jak makejang lakar nepukin unduk. Nah, lain sih gitu. Pang nepukin ané madan swarga. Oh, lan mabersih-bersih nya. Cara gimana? Hah? Pang harus raga mabersih nih. Oh, bisa begini, Nyai? Bisa. Eh, gendingan ngéngkén maksudnya? Bersih tuh. Oke, tuh. Oke, kan. Bersih ngiring mabersih, ngiring mangkin, ngiring mabersih. Bersih ring jero puri, bersih ring arga sarira, ngiring mangkin, ngiring mabersih, mangda jagat Baliné bersih. Bersih ngiring mabersih, ngiring mangkin, ngiring mabersih. Bersih ring jero puri, bersih ring arga sarira, ngiring mangkin, ngiring mabersih, mangda jagat Baliné bersih. Sakal yén raga mabersih, di keluarga malu, sekondén di keluarga, ring angga sarira malu, bersihkan pikiran, bersihkan iraga carané ngomong, bersihkan parilaksana, amen suba kéto di keluarga pasti ilang iraga mabersih, ané madan lingkungan. Sakal jani sing dadi ngomongang Tri Hita Karana, anya wacana sing dadi. Tri Hita Karana to apa ka déwék padidi? Oh, ring parhyangan. Ah, ring kepala, né di kepala parhyangan né. Kepala. Oh, yén parhyangané sakit, yén sirahé sakit, né pasti pengaruhina majalan sing nyidang. Bener, bener. Dia majalan makena sing nyidang. Sakal bersihin iraga jani pikirané pang positif. Ah, paongané palemahan pasti kena pengaruh dengan bersih. Oh, oke. Nah, jani kéné. Sawiréh jani né pang segala tengai, jani Nyai nyanggra. Sambil mabersih-bersih, beli lakar ke apa, ngarit-ngarit apa cuma kayaknya baru nah. Nah, kita nah, nah, nah. Nah, kita jangan nih, ada kan betul nah. Lu nih mau kata laki. Dia nih tinggalin nih, gak laki lu nih. Om Swastiastu, nawegang titiang Ratu Déwa Gusti, dados nemenin kadi asapuniki kalawan titiang. Minab wénten napi niki? Durus, ketereng pawecana rasa titiang Ratu Déwa Gusti. Rasa lega gelah ningalin paukudan bibiné dini. Adané di Karang Kebo Tengah. Nyalanang ané madan swadarma, Bibi. Nawegang titiang Ratu Déwa Gusti. Mula sampun swadarman titiangé pinaka pangayah iriki ring Karang Kaputrian. Bibi, gelah cerik, ngantos jani gelah suba menék bajang, Bibi. Déwa Agung Istri, sampunang nika malih baosanga. Né mangkin Ratu Déwa Agung Istri jagi lunga kija nika? Yén ten iwang, Ratu Déwa Agung Istri pastika sampun mancaran nggih. Beneh gati to, Bibi. Anaké gelah mapanganggé buka jani, gelah lakar malancaran, Bibi. Inggih, tiang wantah ngiringang. Ning Diah Kusuma Dewi, Déwa. Nang mai malu pakin aji. Om Swastiastu, nawegang titiang, Aji. Dados semeng pisan Aji ngrauhin buka tiang. Minab sirab pisan Aji kapining paukudan tiangé. Cening Diah Kusuma Dewi, Déwa. Dadi lega manah ajiné. Nyingakin buka piukudan ceningé. Ané jani suba menék. Tur maning suba mayusa 17 tingkat, tur ranang lega atin ajiné. Nawegang titiang, Aji. Anaké tiang buka jani, nyidayang ngantos mangkin, punika wantah tresnan Aji kapining tiang, Aji. Tiang wantah ngaturang suksma kapining Aji. Cening Diah Kusuma Dewi. Tuh suba swadarma aji dadi anak tua né. Dadi anak tua patut ngijinin kauripan impianan. Kéto masih ragan ceningé. Tuah aji ané ngrupaka sinah aji sané patut ngraksa ragan ceningé. Nawegang titiang, Déwa Agung Istri. Napi sané iwau kandikayang olih Aji Déwa, patut pisan nika. Titiang, salaku raros pangayah iriki, jeg setata seneng nyarengin Ratu Déwa Agung Istri. Nah, suksma aturang gelah, Bibi, suba satia ngiringang pianak gelah. Cening, di palengané jani ada nyén ané patut lakar takonang aji kapining cening. Mapan cening suba maraga dua, suba maraga bajang, dong suba ké cening ngelah rasa demen kéné anak lanang. Nawegang titiang, Aji. Yéning buat anak lanang, ngantos mangkin durung kawantah antuk titiang, Aji. Mapan titiang kantun kuda, Aji. Cening, dong aji ngelah patakon buka kéto. Sing ja ada keneh aji lakar énggal-énggal ngediang cening, nundungin cening uli di purian. Sakéwala cening suba maraga bajang. Anaké suba maraga bajang, suba maraga truna, patut nglanturang pamargi catur asramané, ané kaping kalih, ané kasengguh grehasta asrama. Nawegang titiang, Agung. Titiang sampun madué kabar. Kéngkén, dong sing pelih gelah mirengang. Bibi suba ngelah demenan kéto. Tuh dadi gelah tusing nawang, bibi suba ngelah demenan. Men nyén adan demenan bibiné, nang aturang bibi pang tawang gelah. Ampura, tiang ten purun ngaturang. Dong ngéngkén bibi ngajak gelah takut ngaturang. Nang aturang bibi nyén adan demenan bibiné. Gegelan tiangé wantah Gedé Anjasmara Aliando Kumala Yuda Wiratama Muncrat Soso Wijaya ané kabar. Eh, Bibi, adi kéto Bibi matur kapining ajin gelah? Bibi. Men yén suba bibi ngelah demenan, suba taén matepuk ajak demenan bibi. Kéngkén bibi adi jeg mendep. Kéngkén bibi. Dong suba taén matepuk ajak demenan bibi itu. Durung. Bibi, yén kéné dah, gelah ningalin bibi peteng lemah dini ngayah bibi ya. Sok kali kéngkén bibi lakar ngelah demenan. Kéngkén. Unduk matakon ajiné to. Unduk yorah ajiné. Prasida cening ngiringang. Nawegang titiang Aji, titiang durung prasida ngiringang. Napi mawinan asapuniki? Yéning tiang sampun ngradian, bénjangan sira sané jagi ngiringang Aji ring puri. Mapan ibi sampun ten wénten ring mercapada, Aji. Diah Kusuma Déwi, putri sayangan Aji. Dong melahang yén mirengang raos Aji, pejati. Yén selehin ring sastra, wénten sastrané maosang, karmaning rama rena ring putra. Tur suba sudarma Aji dadi anak tuané. Ngawit cening ring tengahing gati. Ngantos cening ngamargiang ané madan pawiwahan. Tuh mula sudarma Aji. Kéto masih buat ibun cening. Sing kuwi nyandang raosang. Mapan iraga murip ring jagaté, tuah nyalanin pamargi ané madan trikona. Wéntenan trikona, utpeti, stiti, lan pralina, to sing dadi lempasé. Nawegang titiang, Rama. Napi nika arti trikona punika? Bibi dot nawang apa to trikona? Kéné. Iraga jak makejang dadi jadma dini di jagaté. Pastika nemunin pamargi tur sing dadi lempas tekén ané madan trikona. Iraga lekad maurip ring jagaté. Tur pamuputné mati. Sangkalné jani iraga maurip di jagaté, pang melah-melah makarma. Apa buin? Kautamaan manumadi dadi jadma. Kajangkepin antuk tri pramana. Sabda, bayu, muang idep. Idep pinaka jalaran iraga mapineh. Pang bisa setata makeneh ané melah. Yén suba kenehé melah, sinah laksanané masih lakar melah. Prasida iraga ngamangguhang karahayuan. Tur maning kerta raharja ring jagat. Tuh, pinaka cihna iraga ngrahayuang Sang Hyang Agung. Tur bakti ring sangkan paraning. Nah, kéto yén untuk trikonané totonan. Inggih, suksma Ratu Agung. Cening, dong sampunang cening sumandang saya ring tengan aji. Mapan cening patut nglanturang pamargi. Kénkén, prasida cening lakar ngiringang ngidih aji. Inggih, Aji. Titiang prasida ngiringang. Sakémaon, titiang durung madué tetagon, Aji. Ini dadi masriagalan manah gelahé. Ningehang yéning cening buka kéto. Ini bibi. Nang jani bibi nolih putrin gelah. Yén kadi asané, yén kéné listu ayu putrin gelah, sinah anaké lanang tiwas lakar ngantosan. Naugang titiang, Aji. Titiang nunas galah ring rahina mangkin. Titiang jagi nglancarang ka taman, Aji. Cening, nang melah-melah cening majalan. Bibi, ingetang, setata iringang putrin gelah. Saget bibi mademenan, wong masih bareng-bareng lah demenan. Bukan putrin gelah. Cening, Aji lakar ngantiang ibunya. Inggih suksma, Aji. Duh, Agung Istri, mangda ten banjep sareng sinané, durus sampun margi. Sajan ten banjep, jalan iki, durus, durus. Pasti sawahé bawa enak, enak, enak. Sekarang berpikir tunas, buri, tunas. Wih. Paman. Sudah. Bang, tinggalin, Paman. Tinggalin, Paman, tinggalin. Eh, apa? Bang, tinggalin. Paman Cakis tinggalin. Tinggalin. Wénten telaga. Né yén sing pelih gelah nangka né wén ada telaga né, Paman. Telaga, telaga sajan. Iya, Bapak. Nggih. Luung pati telagané, Paman. Nggih. Nggih, luung, luung. Luung pati, Paman, Paman. Nggih. Ning, ning. Ning kaki enakan. Mangké rasa puniki. Ning tiang majaket, luwé wé cara lin. Mangkin malu Cokor Déwa nglariang dumun iriki. Tiang pacang mados. Belus. Belus, belus. Mados. Nah. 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 Oh, Paman lakar kaya. Ngomong aja Paman udah bisa. Man. Mados ngomong udah bisa. Hah? Mados. Oh. Belus, manjus, magenep lagi, Paman. Ayo. Kaya tiang sareng Paman Pacol, lagi melem-meleman. Melem-meleman. Gelem, Paman. Adi gelem. Melem-meleman. Manjus, kaya. Tiang sareng I Cakis, jambi, sret, cep, biu. Terus ngoyong peteng. Oh. Lakar kaya. Urusan ngomong. Kemudian aku ngomong. Akhirnya aku sandekan, dekat. Dekat, pesandekan. Itu sandekan. Nggih. Kan, yén Paman lakar manjus saudaraku, lakar kaya, utang, sekeluarga, wah, tangan kosong gitu. Utang, Paman. Yén kéné luung telagané, dadi sing ada jelema nyang ngemesi. Yén amoné téh luung telagané, gelah dini lakar prabéa. Krasa suud luung telagané papaman. Yén sing ketimpalin bang suud, Paling melah, lakar patimpalin luung gelagahé déwékan, ajak suling Ida. Tegarang dingehang, Bibi. Adi asané ada suara suling, Bibi. Bener saja, Agung Istri. Sira ja sané nyuling totonan. Bibi, karasa kelangan gelah ningehang suaran suling totonan, Bibi. Ané jani, jalan alih. Nyén jani suling totonan, Bibi. Terus, terus. Agung Istri, jeg bagus kanti. Bibi, nah tegarang takoné, nyén jani nyuling totonan, Bibi? Om Swastiastu, maugang tiang Jero Mawana. Sapasira jeroné? Nggih. Apa sing saur kina? Begini juga ini sing saur kina sih. Duh, Agung Istri, kang saur-saurina pitakén tiangé. Bibi, nah tegarang jimunin takonin, Bibi. Om Swastiastu. Maugang titiang jero anak lanang. Sapasira jeroné? Hei, amonto ané ngomong sing saur kina. Ih, yén amoné luung gelagahé, tusing ada jelema nyanan besik. Ada jelema dini. Begini jegégé sing nawang. Dan saur-saurina pitakén tiangé. Wau né jegégé sing saur. Nah, jani kéné, Bibi. Ané jani, gelah lakar matakon, Bibi. Terus, terus. Om Swastiastu, jero, jero anak lanang. Jani titiang mapitakén, sapasira jeroné puniki? Tur maning, jeroné puniki saking napi nika? Dong dayané suba. Ih, dewa, dewa. Bibi, tan saur-saurina pitakén tiangé, Bibi. Wih, tiang tunian matakén, tan saur-saurina masih. Nah, jani kéné, Bibi. Yén bén cepok gelah matakon sing saurina, lakar kajemak suling totonan, Bibi. Ambil. Om Swastiastu, jero, jero anak lanang, malih apisan titiang mapitakén, sapasira jeroné puniki? Tur maning, jeroné puniki saking napi nika? Woi, jangan ambil itu, sulit ambil, ambil. Oh, oh, oh. Aduh, jemaka suling. Waliang sulingé, ia ngelah. Saurin dumun pitakén tiangé, wau tiang uliang suling puniki. Anak bibi uliang. Oh? Mai uliang suling. Jani ulian, masih jani ulian. Tiang ngelah suling ento. Saurin dumun pitakén tiangé, sapasira jeroné? Tur maning, jeroné puniki saking napi nika? Sampi. Oh, sampi, ini ulian, Pi. Gék, Gék, jemaka né suling tiangé, tiang ngelah. Apa, apa? Jemaka sulingé kéto? Hah? Sorry lah ya. Aduh, lau. Tiang ngelah suling ento. Eh, sorry. Tiang ngelah. Tiang ngelah. Ah. Ih. Hari Kan dia pakai dua-dua kan. Ambil, ambil. Ai, ambil. Ambil sini. Wis, lakone arake. Pandangan pertama awal aku berjumpa. Asik. Paman, adi sempoa. Suling gelah cemaka sempoa. Wis. Pencuri. Pencuri dengan kekerasan, ya. Menurut KUHP baru, pasal 419, pencurian di bawah 500 ribu tidak dikenakan penjara. Hah? Apa boleh jual? Ini orang pencurian. Aduh, adi jemak suling kucing awake. Suling awake jemak lu. Ah. Barang suling kali, barang suling awake. Sing isi bolong, kan, ya. Ada butuh. Mak. Iya, ada pencurinya. Mak, ini jemak suling kucing awak. Jero, jero anak lanang, nawegang titiang. Yén amonto titiang mapitakén sareng Gustin Paman punika, ten saur-saurina pitakén tiangé. Aduh, aduh, suwe dia PKB ini sing saur-saur lah. Tiang ngiringan, Gusti Allah ini, ke SS lah, ke S3 ngiringan, sing saur-saurina masuk dalam. Asal puniki. Tunas ampura sampun titiang. Asapunapi jero anak istri metaken ring Gusti titiang ingkang saurina kénten. Yakti, Pak. Nika mawinan Gusti titiang ngraksa gering. Apa kéné kuping? Nggih. Ngraksa gering nénten ireng utawi bongol. Hah? Bongol? Bongol. Bagus, bagus, bongol. Wah, anak bagus, kadang bodoh, ya, awake bongol. Bagusan pada apa? Bi, saya tadi kita matur, Bibi. Ayam, ayam, ayam. Mau gini, ya, ayam ke Mak Gani, pokoknya. Ya, oke, jadi anu. Ini lebih gede anak ayam. Jero, jero anak lanang. Titiang nunas sampura. Niki, titiang waliang suling puniki, Jero. Wih, bangkung gati buahin bongol. Boleh niki. Aku orang ngomong, Mas. Ambil, ambil, ambil. Ada yang ngalam lolos, gak ada ngalam. Ada yang ambil sih. Ambil, ambil, ambil. Yén uling busan ulian kan sing deket dong. Ya, sampai di mau dipakai-pakai, wau ki ulian. Ayo, kok cokor dewa, speaking beyond thinking ada gitu. Apa, apa? Apa, apa tuh? Ya, ada, Pak. Pikiran. Apa? Ini ngambil asmal. Nawegang titiang, Paman. Dados Paman sareng Gusti Paman punika wénten ring tengahing taman. Napi tetujon punika, Paman? Inggih, nunas sampura. Kawéntenan titiang iriki. Titiang pacang nglurug tandur, Ratu. Minab jero anak istri, uning ring dija wénten sané nambanin. Oh, ini oke. Udah diskusi. Apa orang ngomong? Nawegang titiang, Paman. Dados titiang nambanin Gusti Paman. Wah, lain. Hei. Kudang dokter, kudang balian, balian, ada balian, ini lo ngomong. Rumah sakit, Rumah sakit, oke. Dokter spesialis, spesialis kandungan, bu, ngomong cewek. Oke, jangan, jangan. Ampun, aku bayar dari anu ring Sulawesi ayo bayar. Bayar deh, rumput. Australia ayo bayar. Bali-Bali deh, deh. Nawegang titiang, Paman. Rasa sedih, ninggalin paukudan Gusti Paman punika. Gusti Paman punika bagus, alam, sakéwala, bongol. Nah, terakhir juga, ya. Tis. Amun kéné, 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 kéné. Kéné. Serapah Cinain. Apa? Sobat. Sobat apa? Sobat dulu. Coba, coba dulu. Hah? Coba dulu, coba. Ada sobat. Doang tahu. Aduh, anaké istri mapanan dadi pacanggapan Ratu Dwagung. Hah? Anaké istri totonan dadi pacanggapané obat up 3 kali 1 up. Mang ubat? Nggih. Dia mang ubat? Nggih. Ubat apa, Bang? Men, men. Hah? Obat pacanggapané Ratu Dwagung. Up. Grup. Anak istri totonan. Nggih. Amun sing ini kok keblok, ini kok keblok. Ini lah, Bang. Ini kalau anak istri, kan pacanggapané mesti dia terus. Terus, terus anak istri. Titiang wantah ngaturang suksma. Yéning durungé meled malahé. Jagi nambanin perlu. Durusang. Titiang wantah masuksma. Mangda prasida bongol titiangé. Lan padéwékan titiangé. Nggih, nggih, nggih. Aduh, nggih, nggih. Hah? Nggih. Nggih, nggih, nggih. Oh, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Enggak ya, Bang. Bos, bos, bos. Nggih, nggih, titiang. Dumugi Betara Mesir. Nggih, niki. Ical puniki bongol Gusti titiang. Malih Tangurang titiang éngkénang panggerang. Niki, sing ya, niki. Niki, niki, niki bagusan, niki bodoh. Nggih, terus. Aja, aja, niki. Nah. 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 Aduh, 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 Wih, belum, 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 belum. Paman, tulungin gelah, Paman. Sakit, deh, sakit. Sakit, Paman, sakit. Ngerebet, ngerebet, misi ngerebet. Suba ora ngerebet, ben metakon, sakit, Paman. Kabar, kabar, kabar. Ben mesti metakon. Banyak apa, apa. Wih, belum, belum, awake. Paman, Paman, sabar, deh, ini, Bu. Sakit, aduh, sakit, aduh, Paman, sakit. Sakit, suba bekelor. Bisa. Keras, sakitnya keras. Keras, bengkok kaki orang. Sakit, Paman. Aduh. Pakai sapu lagi, sapu lagi nanti. Kari sakit, kari. Kari spesial ini. Oh, sakit, sakit, sakit. Makin, makin, aduh, sapu lagi. Aduh, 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 kengkel kamu. Kari sakit. Kari, kari. Tapi hilang, Paman. Wah! Tapi masih besar, Paman. Wah! Kecek, kecek, kecek. Langsung besar, Paman. Tadi main aku udah bawa. Kayak cai bohong, pakai bubur. Baru banget jadi aku kenal pensiun, cai. Baru bawa ke lain. Penyakit paling cepat luar, pertama bongol, dua kolok. Jadi apa baik ini? Berapa? Tiga. Tapi. Hei, bongol ini bongol dekat nih. Coba deh. Yes, yes, yes. Ratu Agung, niki kuda. Paman, gelah sing buta. Wah, ya. Ayo, begini, awaknya begini. Oh, gede, wah, gede. Ah, makin jam begini. Kalau ke Cokor Dewa, jawab. Bang aneh. Balengku ada lima, rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau. Dah. Wah. Ayah ni kan. Ya, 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 ya. Tapi mari pensiun, ya. Hah? Mari mau pensiun. Tapi ada pensiun yang penting kena merapel kayak. Saya apa sih? Niki sih, niki sih. Ané né. Nggih. Sampunang Paman sumadaksaya. Né madan Paman Caklis. Parekan Sayang Belang. Ya, bagus tuh. Ané né Paman Bacol. Ané nelang nasiné di puri. Betul. Naik gaji ya. Naik gaji. Itu malu naik gaji, Paman. Tapi begitu. Ayah malu aja, Paman. Ada naik gaji. Paman. Ya. Gelah bagia pesan, Paman. Iya, maksudnya lagi. Paman kenal? Kenal, ya. Gelah bagia pesan, Paman. Pokoknya gelah sebelah. Gelah sebelah seger, ya, Paman. Tapi resep kami. Ané jani, gelah lakar ngaturang suksma ajak anak istri, Paman. Ngaturang suksma. Wah, Paman. Anak istri Paman suba ngubedak ngubatin pada datang gelah. Betul. Gelah patut ngaturang suksma. Makin dulu, makin aja. Setelah ada yang mantap. Makin, makin, makin. Pét pradé suba tepuk anak ilmu Paman. Dorangnya gelah suba seger. Oh, orang lu bongol. Orang sudah takut. Aturan polisi. Tipis, kan? Ada keras-keras, Paman. Dia nyelenggarkan gelah seger. Orang bongol gelah nyangetang. Orang pergi nasi bongol kerja. Oh, bongol. Bisa kan? Bos, lagi enak bongol, mana boleh? Tis. Tis. Saya gua mati sate dulu, Tis. Boleh. Yang ini ada itu. Beli sate, oh. Mang, pas saya jalan kaset. Giringan dong, Bang. Terus, terus. Tangkap, tangkap. Ngomong sini dari. Yes, yes, yes. Parkir ya. Cita-cita dari kecil ini. Pacaran. Pecah, koi polisi orang. Pacaran, ya, salah kelahiran. Pacaran pesan, cai ngawan. Cita-cita dari kecil nih. Siang ada polisi orang. Polisi. Pencuri. Nyén, aja pencuri, nyén. Adi pencuri, Ben. Sakit. Pencuri. Sakit. Penipu. Penipu nih. Eke ngerasa tuh sakit. Bukan apa. Kan bukan, kan? Oh. Nah, laporan polisi ya ini. Tuh, jadi, tuh, tuh, tuh. Tuh, tuh. Ya, aku lagi juga. Bang. Penipu, tetaplah penipu. Tunggu dulu, tunggu dulu. Sing mungkin tunangan orang lain pasti ada tujuan lain. Pasti ada tujuan ini. Lalu ada ke sana perawatan. Oh. Itu mawinan gelah, lu anak istri, nampanin sing juga kéten. Mangkin ngerasang gitu, ada apa sih, pokoknya jadi tahu, udah biasa aja, pokoknya. Aku lagi ada tujuan lain, ya. Tapi, di sini. Kebetulan, udah ada si nampanin gelah, nampanin sekian. Tapi, tapi. Baru orang Kresna lolos kali. Kalau anak istri, Kresna sareng bisa tiga gitu, ngoyong. Nah, bisa ini pasti lolos. Laki Kresna. Senang, senang. Senang, Paman. demen. Kayak pisan demen. Tiang tawang tresna ring jero. Eh, Cai! Ini kamu cewek, si Doi mana makan? Apa? Mana makan dah, lu? Bohong, bohong, kan? Lalu, lalu. Kamu selalu sangkarin. Isi lagi anak mana kayak ini. Kalau kayaknya nanya aku kan. Selalu deh, kamu dia jadi. Moyong deh, kita ngajak deh. Wis. Aré cocok, oh, cocok. Cocok, cocok. Cocok lagi. Cocok ini. Ini, ini. Ah, udah punya ya. Ah. Ini, ini, ini. Oke, alhamdulillah. Ini jero anak istri. Tetujon tiangé mriki. Sané kapertama. Tiang wantah ngaturang suksma kangge. Apa, apa? Mapan, dulu sampun nampanin pada ikan. Sané kaping kalih. Tiang wantah tresna kangge. Sampun, sampun, itu lantas saya. Adi telepon. Hei. Dong engkén cening ditu berarang ngajak anak wani. Ngajak cening tu kai malu pakai kaji. Mula ada bocok, ai macelep ka purian. Nah, engkén ada sudah kéné. Nawegang titiang Ratu Déwa. Pun wantah sawitan titiang. Sakémaon nasib ring puri Ratu Déwa. Dong, bojogé nénénan. Cening wani apa, Man? Ngegegeg. Dadi ngaba bocok ka purian. Dong lakar pusat asik. Papan bojogé puniki sampun rusak asik. Yang malu né, namane malu né malu. Wong né bojogé nénénan, Bang. Sing dadi cening, ulah aluh lakar mati-mati. Adéh, adéh. Pamabuki malu bojog kéné. Mau kanggo tiang Ratu Déwa. Minab bojogé dénénan sampun sangasik ring bumi, sampun mabukti. Banggiang. Banggiang tiang mademang bojogé bumi. Adi, apa jeneng apa bojogé mai sing jeneng dadi pat. Madutang bojogé. Madutang. Ayo. Eh, tong cai bocor. Tong dadi tumbén cai kalah kabéh pada kalah. Sing nongosang awaké. Yén amonto awaké sing ajak cai. Tong kekéné bikas cai dini. Kekéné semayan cai dini. Rasa memocol awaké masawitra ngajak cai. Ané jani mapan kéné bikas cainé ngajak awak. Jani tanang iban cai. Mati cai. Aji. Duh, sing madaya. Ujungé totonan. Aji. Kéngkén unduk déné kéngkén. Ya. Wénten punika nénénan, sing jelé kudiang inayat di patih galuh. Nawegang titiang Ratu Agung, titiang nunas ampura. Dumun irika ring panegara Limuanda. Wénten kebiamparan puniki aring Paduka Cokor Déwa, kawisuda olih Patih Jaladuka. Nika mawinan wénten sami kadi asapunika. Nawegang titiang Ratu Agung puniki wantah I Radén Indra, putran Paduka Cokor Déwa. Mangkin sampun prasida ragané seger kadi pidaki punika. Nawegang titiang Ratu Radén Putra, ring tapeké niki wantah ipun Paduka Cokor Déwa. Nggih, patut, patut, patut. Ning, nang mai malu pakai ngaji. Cening, pang tawang cening. Ning, tuah adi ngaji. Kemu merabian ka jagat Limuanda. Adi, né pianak Diah Kusuma Déwi. Dadi gelah sedih, angon, kéto masih bagia rasnya. Apan adi kéto masih cening bagus. Ada wali mai ka jagat Kencana Sari. Dong, Paman. Nggih. Dadi sing kresep ban gelah. Kudu kéné, Paman. Mapan Paman ané setata ngiringang cening bagus. Nah, kéngkén ada sujatiné Paman. Ngantos Paman nyidang mai ka jagat Kencana Sari. Inggih, nawegang titiang Ratu. Nuwun Gusti titiang puniki, Radén Putra. Wantah sungkan dongol. Ulak-ulak titiang lulus adi mawasti tampil. Pek prade puniki, pran Paduka Cokor Déwa. Prasida nambanin istri titiang puniki. Prasida seger. Dong saja kéto buka raos. Yén sing pelih pangaji. Apan cening, ubadin cening bagus. Tuah sangkaning rasa demen. Yakin. Ini bagus Radén Putri. Suba pirengang cening kok. Raos Putri Aji. Madué rasa kapining cening. Men kénkén cening nampi. Adi, né suba madan panemaya melah. Lautan né jani dabdabang. Besikang tresnané cening, mapan ia pada-pada asih, pada-pada tresna. Béda masih. Pang kuliné setata rajeg paiketan jagat di buana sareng jagat kencana sareng. Ibu matur suksma, mapan cening satrina utama sané sampun lumat padéwékan. Ngantek malu abi. Mapan mara kekeneh manten. Hah. Tugasé pidan. Beli ané nyusrahang adi, pang prasida dadi prami ditu di jagat Timuan. Sing dayané kéné. Bulan natah Kencana Sari, ngauyak kaingsak katundung di jagat Timuan. Tuh. Cengah rasané. Lautang adi, patut né jani adi lakar mabéla pati. Mapan cening suba tau parilaksana i jala tiga. Mangkin ibu nyusrahang intiké karenan kapining cening. Lautang ning. Nang lautang cening, pelan-pelan cening. Jalan. Kebetulan titiang Sanggar Seni Nongkling mangkin ulang tahun yang ke